Kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Uttar Borbil along kedo kepek kechesu atum ke Karbi arat atum ko-ansi ajakong kelong lapen ke arai kedo ma, laso ateng pensi Uttar Borbil along kedo kepek kechesu atum ta arai lapen ajakong do pusi Uttar Borbil along kedo kechesu atum pen pachini pon. Karlitang Borsing Senior Delhi rongsopi along apran kedam juilo. Lasi kechitang abang arpum hem chevanji aphansi kesung keboidet atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kipit khat pa ateng pensi me kecho pen kesung keboidet ahemtun atum aphan kerap kepajirdam. Babu Rongphar keso chelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kachohang. BJP klem bak Stephen Phangcho lapen Ari Sangho atum pen Mijung lapen Langkaijan havar arat atum aphan akejoi pen voter ID keselam pipon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR along kedo angtan pen kevang kepek kechesu atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Karbi arat atum sitame party, dhorom lapen song alam chipupipin pensi kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo erset prungset pen chesong ponlo. Lapen ke Thangthang achiklo amatsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame Karbi Anglong along kedo PGR VGR along angtan pen kevang kepek kechesu atum ke tharle pon-et pusi lamchak chechak ponlo. Lapen Phuloni Review Circle keparlo pon VGR ahavar angkang along pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chiklo ejon abang thengpi aklim edam pu pusi lamchak chipi ponlo. Lasi labangso lamchak ko-ansi kepleng kepleng plelo ma pusi klardak alam chiniji aphan pusi kedamtang thari thomkep ra isi arni kechirok tok Karbi arat atum pen Phuloni Review Circle keparlo pon VGR ahavar along kahumri asai kedeng pon. Bonsitame Uttar Borbil angkang along kedo kepek kechesu atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame land patta mate longle patta sitame pipon-etlo. Lapu-anchot kalisi Uttar Borbil angkang along kedo kepek kechesu atum ke Karbi Anglong angkang along kedo Karbi lapen Dimasa arat atum ko-ansi ajakong kelong lapen ke arai kelong ma, laso ateng pensi Uttar Borbil angkang along kedo kepek kechesu atum ta arai lapen ajakong do puta alanglitum pen nangpachinidun thu. পট্টাটো কাউন্সিলৰ পৰা দিছে ন? অ, অ। মোৰ ঘৰতো পট্টা আছে। পট্টা আছে। মোৰ 1951-এ মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ আহা। আচ্ছা। কাৰ্বি আংলঙত। একচনীয়া আছে নে ম্যাদী পট্টা? একচনীয়া নহয়, ম্যাদী। আমি কাৰ্বি আৰু ডিমাচা যিমান অধিকাৰ আছে, আমাৰো ইমান অধিকাৰ আছে। 1951-এ আহা আমি মানুহ। অ, হয় নেকি? আৰু জন্ম ইয়াতে, মোৰ দেউতাৰো জন্ম ইয়াতে, মোৰো জন্ম ইয়াতে। অ। মানে আমিতো, এইটো আমাৰ এই PGR, VGR-টো মই সঠিক নাজানো, কিন্তু এনে মানে নিউজত ওলাইছে, পেপাৰত দেখিছো, এইবিলাকে পাইছো আৰু। আচ্ছা, আচ্ছা। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাবাৰী এইটো কথা দেখিছো। কালিবাৰী আৰু Phuloni Review Circle keparlo pon angkang VGR alongle pu chinilor sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pini arni anta ason ason kachingthur asai mu sitame pipon bomlang. Labangso ahavar along sitame rong rup kachelengthor atovar sitame selam pipon-etlo. Bonsitame Karbi arat atum Jilangso ahavar along kedo abangke marak alongri pu ajoine pensi Karbi Anglong Autonomous Council mate Forest Department atum pen sitame Karbi arat atum aphan ke ahemphri pipon laplo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chiklo ejon angbong sitame VGR alongle along abangke keraikomji aphan thengpi aklim epon pu pusi lamchak chipiponlo. Bonsitame pini arni an abangke kahumri dam ahut ke thengpi thengphrang erong sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke-e kesompon thekpon longlelang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen theng arong aklim ke-e kesompon kethekpon longji kalisi Karbi arat atum malomso vet kahumri dam ahut pen sitame pharo pharo suri suri kepek kechesu atumsi komdun per asonsi chethekpon longlo. Laso ateng jongsi langdamle putangte labangke Karbi ahavar kalisi kepek kechesu atum ahavar pindak asonsi nangmandetlo. Malomso vet kahumri dam lapu-an kepek kechesu atum nangchekomdet abangke isi phere meme ang ang asonsi nanglitanglo puta kahumri dam atum pen pachinipon. Pi sangho atum, Team Karbi Anglong atum pini arni an kopi ko-an angdengsi keklem ma? Eviction klemji pusi pubom ta pini arni an kopi angdengsi keklem ma pu halabangso nangkahumri aphansi dak vanglo. Lasi ladak kevang ma nangtheklong abangke, kechengsi abangke bang akhei atum longle alam kiben pulotangte, nelitum minute 10 avelang dak bang 100 minute dak chingrum-etlo. Minute 10 avelang dak bang 100, 100 dak chingrum atum dak nangvang-etlo dak longle phelang alam kiben, nelitum nangtheklong ajoine pen. Lapen anpar abang ta, non ladak abangke pini Phelangpi along PGR alam abangke pini chunchedet nang hadak. Hadak abang to High Court case dokok pulo. Tame dak pini Uttar Borbil along dak VGR along abangke non anta VGR adang ko-ansi kethe ma. Laso adui ahoi anta non anta council atum la-an patini haihelang. Lapen anparta keklemji aphan ke thangnat angdeng avelang. Lason thotsi pini ladak ke eviction keklemji kali, council atum abangke adim aklong abangsi pek thurong lapen hor pi thurongsi ladak abangke non abangke nujok kesom. Lapen non hejong la neli phit hejong ahem tame theklongji, labang ta non hejongsi ladak abang ta council ahin pen, government ahin pen abang inauguration keklem ladak. Hala puson danglang, ladak lang nang pulo tangte keche kebi aso atum ladak abang angkangpi asuri armung ladak nangkedo. Asuri armung lang dak don thom don phli tovar ikling. Don thom don phli lo pulo tangte antin solar ikling. Don thom don phli lo pulo dak avarsai kaprek prek prek avarsai pitame Karbi Anglong abang laso abang itum chetheklongle. Lasi amutpi abang non anta PGR along abang hadak abang angdeng angdeng to, at least hadak abangke eviction notice an ke hadak pilo. Biri ingkai po pona ningjelo. Tame dak VGR along abang kaphere army somher Team Karbi Anglong atum non anta dak adui ahoi dak chiri ko-ansi kedo ma, kososo adui ahoi si pini keklem, pini ladak kevang ma sorkari borgamuram anut aphan karjusi, kososo havar si pini VGR kepho ma pu ladak patini chunang ron atum aphan. Pini council atum pe pu la pangdak ahedet ke. Abangke jasemet abangke hadak longle allotment kipi abang ta Uttar Borbil angkang isi hadak amo adim amen pemeng te ho. Notun Bojar. Notun Bojar along hadak. Hadak abangke council atumsi allotment kipi pusi pu. Ta jongsi allotment jongsi pi pulote pini council atum pi apotsi allotment pidetlo. Lapen alanglitum ethe alam kephu atum abang hadak ke netum ke longle patta do-et pu, pini Karbi Anglong Autonomous Council along ke dak ke keche asum ke dak longle patta, longle cherai longle pu adim pini dak Uttar Borbil along kedo a Bengali atum kosonsi pini ladak longle patta longloklo. Dak ke bang non ta kachipindak, ladak ke Karbi Anglong along ke highest a Bengali atum isi a majority kedo adim lo pulo ladak helo pu alanglitum kachiningje ajakong pini koson dak dokoklo. Karbi pini alangtum ke netum Karbi atum ko-an ma ne jakong do, laso atengsi netum ta dak ke ejakong do pusi pu. Tangte laso jakong komatlo kopi ke? Laso jakong kopi ke pini council atumsi kipi. La jangko non bisar alam dak Uttar Borbil alongsi pini dak eviction keklem adim si dak market shed abang ladak ronthu. Pini dak ahem hemso dak ronthu. Government scheme ladak pithu. Aho adon adon ahem inauguration klemthu pone lake laso ajakong pacheharjak longlo ke lake alangtumsi kipi. Lachot ta kali lang ti. Pini Jilangso ason eviction keklem. Pini Karbi Anglong along along adim pini eviction keklem ladak ke don thom don phli lo pone tovar ikling. Don thom don phli lo pone me rihing ikling. Don thom don phli lo pulo dak kachingthur abai si dak ke tovar kaheno theklongle. Pi apotlo pulo tangte ladak ke bang keche kebi aso atum. Lasi teng pulo tangte ladak abangke thengpi ke abangsi chejeng ronni pusi pu, longle kecherai re dopiklang, thengpi ke chejeng ronni, ha phelangpi ta biri ingkai potang ho, thengpi rong e potang ho. Pini hala dak kachobai aphurun aphurun pini dak thengpi arong erong bak ra theklongle ho. Dak thengpi arong kali, bang keche atum ahem si dak kaparjappi. Thengpi arong kali ladak keche atum aphan tovar si kaselampi, me rihing si itum dak kaselampi. Lasi lahai abang lasi itum pi apotsi chobai sarpo pu nangkok ma, pi apotsi chokche pu nangkok ma, jasemet pet athepi ke halaso abanglo jasemet abangke. Labangso havar along kebe keche aso atum nangkebatpik ajok pensi angton amatsi hem chikim thiplo. Anerlo apor sitame labangso havar atovar kechelatji aphan sitame isi kaphere mate ok chikom rom asonsi pinaklo. Si ini si Karbi Anglong pu kachipudun chotlo, labangso havar along abangke kebe keche aso atum angton amatsi nang-iklirlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame prapjin pen PGR lapen VGR along kedo kebe keche aso atum abangke tharle serak non pusi labangso havar along kedo Karbi arat atum pen choningri pon. Dolo putangte ilitum abang kevang siksak ason ta dodo, netum abang ajo phirlo tame netum helat. Helat mane netum det delo. Da Dokmoka arat puno Phuloni arat tame netum dak helat do. Sitame dak lapu nat kevanglo putangte ekdom mane prekdaklo kevang te ekdom ok chikom rom son ereng mi thurprok son non pusitame pini apuson pusitame ok thurprok an anjo. Ereng ke nangtheng nangtheng nangchokche sitame horo dak kedo arat atum sitame along ver itum dak kedo pu anta menmen achebor prong ti, lasi itum ta manghu hak asonlo, lasi dak ke safe avepinlo, ilitum jongsi council sor aphan ta kachiningri dunlo je, ladak jongsi ilitum lapuson le alanglitum aphan dim me aklong chakbomlo putangte ilitum abangke virkokji lake. Neli pulo 100% pu unje, dak ke Karbi Anglong ke virkokji, non longle phelang pen chenglok noi. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon angkang Lokhojan Timung rong asar Karlitang Borson Singnar abang Delhi rongsopi along an osomar atum lo kacharlibom atum along humri dam kedam ahut ajok kopai kelangno ajok pensi hadak mat keso chelongloksi arong chevoijuilo. Alanglitum keduk thektik ajok pensi non abangke labangso kachitang arpang arpum hem an kachevangji aphan ta kesung dokoklo. Lasi labangso kachitang arpang arpum hem an kachevangji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, local MAC mate EM Richard Tokbi atum aphan nangravek tha pusi Lokhojan Timung Singnar arong arat atum pen mekkri bupru pen kachiningri pon. CEM sir. Neli ningje ta thekthe. Ha, angdeng si osomar nung charli do-et sir. Anke ha keso ke mane ana osomar aphan kechelang dam pulo, so sarbura ke hem an kedam kemesen. Anke hadak lerok koson niyom ne, lason keso abemar cholong loklo. Anke lason hadak behos damdetlo. Anke non abang ke si chelang bom, chelang bom ta un-edetlo, non ke jo sarbura ta avedetlo. Kechevanji aphan ahubidha nangpidun tha pusi sir nangliphan nangchoningri lethotlo mane, anke jo dak Lokho gaonbura lo, neli po lo, neli asopi akleng abang lo, lasi nangliphan nangchoningri lethotlo sir. Nijang Karbi Anglong lakha 9 Amreng MC constituency keparlo apot Langsomepi lakha 2 arong amekar Thong Teron ahem merok ame keklo ajok pensi hem me kecho hokvai cheplangdetlo. Labangso birta alongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kapinkhat pen ateng pensi Mirsing Phangcho lapen ari sangho atum an Thong Teron ahem an humri damsi ting, tangka, sang pen chenglok kaprek kaprek ason amung semi kerap pajir damlo. Labangso kerap kepajir dam along pen semi VDC a chairman abarim Borsing Ingti, Lokhos Milik lapen ke Jirikindeng Sport Association amaiphu Joysing Ingti ta chetongdun. Mukoilum pen Mel Gibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. An neliphan tin banpi neli pilo, an la Phangcho asor abang nangli vanpilo, dak neli hem an si vanglo, an ladak si la neli hem me kecho tai si neli nangkepi apot chorolo alanglitum aphanta, banghini aphanta, banghini lelo kadokave lo. Arat aphan anlo. Ita labangso ahem non kekimji nangli nuetlo ma mate rong arat nangcherap ani? Rong arat si nangcherappo pini ke. Kekim bhara ke dolo ke di? Sar nangtekangpo ke. Dr. Tuliram Ronghang aphan alangli kerap chohanglo. Laso ateng si CEM sir alangli team mate Phangcho akehai aphan tudap nangtoilo. Memsing Phangcho, alangliphan CEM dong nangtoilo ladak. Tin lapen la kekim aphan akerap alangli kechohang ateng pen hormu hotar sitame tudap nangthonlo. Lasi CEM sir aphan ta lason akesung cherap thek apot netum ahin pen ta choro parpiklo. Kedukdet atum kechongdat pensi an e-om sitame kecholong chot atum abangke lapuson ahemtun along jongsi komane abangphu bangphi abang keso cholonglok le putangte lapuson kesung abangke chethan dam amatsi un-elo. Lasonsi lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo pon Jarpara Langso Killings arong amekar Babu Rongphar abang keso cholongloklo. Kedukdet ajoksi se kechelangji aphanta kesung dokoklo. Lasi se kechelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MAC Sangpi Kadom Terangpi atum pen nangrap-vek tha pusi Babu Rongphar achor lapen ke asopo atum pen mekhri buphru pen choningri pon. Lapen komane abangphu bangphi atum jongsi kecherap chetudunji ninghang le putangte 995451063 along humri iknon. Lo, nelitum kechiponji an chiponlo, Nepal chiponlo, Guwahati chiponlo, Dimapur ta batai hini lo, batai kethom lo nelitum chipon pen, Jorhat Golaghat ta nelitum chiponlo, tame kachipon pen ta angthek avedetlo, nelitum chelangji anta chelanglaplo, nelitum chainong chelong, hidi longle anta nelitum chijorlaplo, ke non ke kechelangji avai sar avedetlo, lasi kethe keding, Tuliram Ronghang aphan sitame kachoningrilo, nangkerapji aphan la methang achor keso nangkerapdunji aphan nangli nangrap-vek tha pusi neli kachorap kachohang thulo. Anke ako Kadom Baido aphan sitame neli kachoningri, kachorap kehang kaningri ke methang achor keso nangrapdun-vek tha pusi neli nangkachoningrilo. Te kecheng abang keso cholong abang koson ajar iklo? La keso cholong cheng abang ke lason lapu chiphuk soso lo. Chiphuk soso amatsi anke vanglotlo. Ke la vanglotlo anke lapu anke thebom, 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 thebom aphi bhari lo. Amat ke la first ke ladak ang-om alongsi bhari vanglo, ang-om along vangdet pensi ako dak anke achethok alongsi vangtanlo. Anke arlong asonsi bhari si ingtang klinglo pusi, mek jang, na jang, kachiru ju pangthang pangthang kachiru. Anke non abang ke a-um ta ave, ya ta ave si ekdom, lapu inghang son he phule ham ajalo. Amek abang. Rat atum sitame arta ningkan 18 an nangchoklo putangte kilik ahut vote kejokdun longji aphan jakong dolo. Lapen labangso vote kejokdunji aphan abangke voter list along sitame amen chethapdunvek nangji. La-ansi voter ID selamsi vote sitame jokdun longpo. Lasi kedukdet Karbi arat atum an sitame voter list abangke mate voter ID dolap nangji pusi BJP klembangphu Stephen Phangcho lapen a-team atum pen bor-iponsi Lumbajong MAC constituency keparlopon angkang Mijung Langkaijan ahavar an humri damsi rat atum aphan akejoi pen voter ID keselampi ajai mek dengpon. Karbi Anglong ke Karbi atum henlo longle hemphu lo, lasi Karbi atum anke longle patta do-et nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-iponsi purthimi akemang pu athepi en pensi rong arat atum sitame akejoi pen longle patta sitame ronpon longlo. Lasonsi Lumbajong MAC constituency angkang kedukdet arat atum an aphan sitame hemso long-et nangji pu MAC Johnny Timung lapen ke Board Chairman Mohon Tisso atum pen kabor-ipon thek apot BJP klembangphu Stephen Phangcho pen kachoro pajirpon. Sar aphan chorore te jokje athema alangli non purthimi akemang pu patta keron, akejoi pen keron. Laso apatta ke penang an atum longlo, pen ke penang an atum kelong nangji ta dolang. Lason thakthak si nelitum non voter ID tame akejoi pen kasemari aphansi dak aron tin non nelitum Lumbajong angkang along kelongle atum aphan kasemarponji aphansi chu kedamtang chechaklo, lasi pini nelitum laso arong area Mijung Langkaijan, Langso, Chirim Langso lahai amonit an atum aphan pangrumsi nelitum non akejoi semar piponbomlo. Lasi mo irui rui ni pen aphi an ke alangtum laso acknowledge number pen alangli computer, alanglitum computer along amethang pen ta cholai damdunlo. Lason thakthak si nelitum non chu kedamtang ta nelitum local MAC Johnny Timung aphan ta nelitum chingki chingvailo, lasi hemso aphuthak ta kelongle atum aphan an ke pilap nangji pusi nelitum chingvailo, lasi alangli ta pulo mesenlo, lake nelitum ta chedondunlo pusi alangli pulo. Lason thakthak si Mohon Tisso sar aphan ta nelitum chorore te jokje athema alangli ta pulo, la komat ma gram sevika, komat ma la survey kedam atum alangtum akhi adat kali, lake sorkar akhi. Lasi sorkar pen kipi ason ke kedukdet atum ke hemso noi ring noi kelong nangji atum ane pipon tame, lake alanglitum akhi kali, alanglitum kekonji thangta kanohokji kali. Lasi laso ateng nelitum non kevangji arni tame hemso punoi, ring well punoi, ason ason development aphuthak tame nelitum kelangponji ke kelong nangji atum aphan an jongsi kham kedun pute nelitum laso abangke lang pameji. Lasi kelong nangji atum abangke palong nang, lapen ke kelongle atum aphan ta la-an sose itum kapalongji aphansi bor-iponpo pusi nelitum a-team pen nelitum kadokave arat aphan, nelitum Lumbajong angkang aphan kapachini abang lahelo. Ladak dali ahavar tin Langso le, Borlangpher pen ke pu town along tame pu Manja, la Lumbajong angkang an ke nelitum kapale dam nangji an abangke bor-iponpo, laso achiklo kapatangji aphansi nelitum kadokave pen nelitum chingvaisi apor ateng pensi nelitum pale dambomlo. Lasi neli laso a-media through pen abangke nelitum ke ari ta ingthakthe, ekeng ta ingthakthe, keklem nangji pute keklempo, lasi nelitum non angthek abangke nangtum aphan nangpaklang longdaklo, lasi nanglitum methangsi chetheklongpo. Lasi neli lamthe ingtangkoklo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetongpon chilonang, kardom.